Иззал дийша болаш, хьаькъал долаш, вайна, наха, къаман накъаб болаш, дезал ма кхебаьбий цо къамаьл дар дӀадаьлча. Она так трудилась с этой землёй, она столько всего там выращивала. И мы помним, как она каждый раз, глядя на эту землю, что выросло, говорила: «Вы посмотрите, говорит, вы посмотрите, как Всевышний из земли всё даёт». Мы действительно, мы вчера с сестрой сидели, вспоминали, что мама с папой закупали только муку и сахар. Мои девочки, мне кажется, даже они, я счастлива, что они её любят, по-моему, даже больше, чем меня. Они мама говорят ей тоже. Бе, хала болх баьб аьнна лергбац. 10 шера юхе яр тхон кирпичный завод. МагӀалбике дахача. 10 шера кирпичный заводе хилар Саткан. Вот мы сколько в Малгобеке были, на кирпичном заводе она работала, там они вот этот кирпич делали. Вот и не поверите, она приходила, у них там вот это душ, это всё было, дети же ещё были. Иногда с красной кирпичи, пыльца санна хулар цун. Ший да даллалца яхар аз, са кулгах чакх мел яьнна кирпич ма доккха цӀеношта бахка нах, аьле. Уж кулгаш кирпичка Ӏийнадац. Цар чоттаяь варгвоацаш хьаьша да тӀаийцав. Кара болча боарамах тух сискал оттадеш. Цар даим лаьттанца къахьийгад, Далла хоастам беш хьокхача даарах. Цар гӀалгӀай коа-карт мел хул дийнаташ леладаьд, шортта беркат доаржадеш укх фусаме. Цар эздий дезал кхебаьб, къаман сий дохкаргдоаца, мехка накъабоалаш, къахьегаш хьабоагӀа. Я старалась ей помочь. И вот за ней бегаю я по этому двору. Двор же вы видели, у нас огромный. Цигахь йода со, помогаю ей. Ха, она видит, что я устала. Ха, Марьям, хӀанз ер чакхдаьнна даларе, кхы хӀама де дац. А я думаю, поделал, как бы мне вот хӀанз из йоаларе цӀаккха салоӀадар-кх аьле. Я думаю, да, дика да. И вот опять вот это заканчивается, другое она делает, а потом она обманет меня, говорит: «Вот сейчас вот это доделаем, и всё уже». Ах, Лёх, доделаю я, она садится, ждёт, пока я лягу, отдохну. Потом я думаю, куда-то она пропала. И вот смотрю, она уже тӀехьашка где-то залезла и что-то там делает. Огромный у неё был огород. И всё, знаете, вот всё вот прямо по полочкам всё. В чистоте, в первую очередь, это было, чтобы везде был порядок, чтобы гости приходят, в первую очередь, что надо ставить быстро на стол. Там не ждать, пока приготовишь, чай надо в первую очередь. То есть первое, что есть. Да, что есть. Когда мама убиралась, например, да, заметили, многие уборку воспринимают как каторгу, и очень женщины бывают такие, ну, как сказать, хьажи кхышот бела, да, хӀамаш да йоахаш. Вот мы маму в таком состоянии не видели в труде. То есть труд, если она убиралась, она говорит, цӀена ялсмале я оаларе, и она это воспринимала не как вот эту вот обязанность, которую необходимо сделать, какой же ужас, вот сейчас нужно убираться, а то, что она приносит в этот мир что-то такое, что приведёт её, как говорится, к раю. И поэтому мы воспринимали этот труд тоже не что-то такое вот каторжное, а и там необходимая вот такая обязанность на нас лежит, а в лёгкую это делалось. Но самое главное, конечно, то, что мама для нас — это ассоциация, да, с трудом, но не с трудом вот в силу, да, вот у меня каторжный труд, я там изо дня в день, и вот, да, мы, ну, не мы, есть вот кто говорит: «Изо дня в день я там убираю, всё для вас делаю», мы вот этого никогда не слышали, там: «Я всё для вас делаю». Никогда от мамы такого-то, чтобы мы услышали, что сколько всего мы для вас сделали. Сейчас, когда мы приезжаем, мы ей говорим: «Мам, как же ты много для нас сделала, ты так за нами смотрела». Она, конечно, удивляется этим фразам. «А как, говорит, а может, нужно было по-другому вообще? Ну, вот, типа, как вы такое говорите?» И что для неё это было в радость. То есть, ну, это люди другого поколения, конечно, которые действительно в труде находили радость. Йовлой Мухтара ПаьтӀамат яьча денгара 90 шерага кхоачаш латт. 1933-ча шера СоагӀапча яй аьнна паспорта дӀаязъяь. Кхела хьайро массайттаза Ӏохьай, къахьа а, мерза а, вахара оагӀонаш дикка йоашхийташ. Тха да чӀоагӀа шустый саг вар дуненахь. ХӀама къахеташ, вай арадоах аьнна, Ӏуйра ламаз. Ӏуйра ламаз деш тха да воаллаш, ши салти хьачуваьлар. Уж хьачубаьлча тхо кхерадаьлар. Кхерадаьнна, хьайна ма гӀо хьона. ХьавӀашка хӀама даьнна Ӏохайшар тхо. Йистхиланзар уж тха да ламаз де йисте валлалца. Ӏажиг-бижанаш йоах, из ма оаларий царех. ХӀанз цул тӀехьагӀа тха да ламаз де ваьлча, гӀазкхий меттала, гӀазкхий мотт хӀамаш ховр, тха дас тӀаккха хьааьлар: «Иштта хьал аравала, шо арадоахаш да, хьал арадовла, собрани я», аьнна хиннад цар. ТӀаккха маьждига юххе дахар тхо совгӀатча. Цу маьждига юххе салтий ба, оалар тха дас. ТӀаккха вайцига хьаухараш Ӏажиг-бижанаш ба яхараш. Амма нах яа хӀама ле а хиннад, оалар тха дас. Шиъ-кхоъ вар постоянно хьаухаш. ТӀаккха тха нанас яа хӀама а лай, хоза хӀама а яьте, хьалха цхьа портянкаш ма ярий вайна наха хьерчаеш, вайна салташа. Уж портянкаш хьерчаеш, вордашта хьекха, даьтта хьекхаш шоай ботинкашта, дукха багӀараш, Ӏохайше. ХӀама а яьте. Иштта, уж ухар хьа. Иштта яхаш, цул тӀехьагӀа хьал арадаьхар, хьал арадаьхача, уж салтий хьа а баьхка тхона. ГӀажаш хьа а лувцаш, вӀалла дицлуц. ГӀажаш хьа а лувцаш, урсаш хьекхар. Урсаш хьекхаш хьаэца, ну, долхаш, котёл, фу, котёл бий паровоз чу. Веде ваха-вахе, тха дас морсараш цу чу, цхьа шустар саг вар тха да. Мерца а мерце, хӀама чура наькъа хьаийца, цӀагӀа кӀезига нах болчар ийца хургьяр. Дас иштта вагон чу, доахан лело вагон ма ярий вай Ӏодигараш. ЯгӀе-магӀе илгаш дохкар, а цӀагӀара йига хьожа яьй цо хьал вай паровоз латтача. Укхаза хьалтӀаягӀай ца аьннадар аз. Знаете, вот люди, они же с такой историей, с такими трудностями пережитыми, но мы никогда от них этого не слышали в таком вот, знаете, вот мы столько пережили, какая тяжёлая жизнь. Для меня вот мама, когда говорят про маму, или мы к ней приезжаем, даже сейчас уже 40-летние, как говорится, да, внучки, ассоциация вот с радостным человеком. То есть для неё было что главным? То, что все трудности они преодолели, преодолели достойно, потому что на лице улыбки, они нас встречают каждый раз с улыбками. И когда какие-то трудности, да, мы вместе там, у всех же всё равно в быту даже какие-то трудности. Конечно, от неё чаще всего вот мы и слышали, это потом вот с детства вбилось в подкорку, в подсознании, что хӀама де дац, Даьла вот хоть сани, наустал де, да. Вот, то есть вырвемся, прорвёмся. Вайна везачо мухьалба гӀалгӀай къамо сийнача СибрегӀа бихьа никъ. Цун къизало дегаш эттадаьд сийдолча къонахий, кхалнаьха суний, ондаргий, малхдаьннача малейкий. ПаьтӀамат сакхетам чу йоала ха йолаш, ханага даллача цу деношка хӀара минуте хиннар шеддаг дагадоагӀаш я. Ара дагӀар тхо, ло Ӏодоладелар, тӀаккха тха дас аьлар: «ХӀанз со ведда юха Ӏочуваха», аьлар цо. Ну, хьал арадаьха ма дагӀий тхо. Э, хьо гӀоргвац, аьнна, товсадан, кхерар тхо, юха чудахача тхо цхьаь ма дий. Цхьа яй кхы ухкаш, кхо когаш яр вайна, ярий? Булкеш кхы ухкаш. Кхо ког я вот цо дох. Лелай. Цо цӀи лелаш дацар. Цул тӀехьагӀа дер, из оаха яхаш я, ведда ваха-ваха, Ӏочувутац йоах хьона яхаш я, ваха-ваха, яхь-яхьаш вера. Цул тӀехьагӀа цӀенъяь, из цхьа гӀаш са халтаг дер. Са тоссаш. Цхьатарра хьаэттар, гатта тӀатеха машинаш. Нах тӀаховш бе Ӏобуг. Цига уж дӀатӀаховш де, поезд тӀатӀадигар тхо царца. ДегӀаста даь-цӀа енай энгар, оалаш да гӀалгӀай кица. Цун маӀан дика кхетадар ДегӀастенча зӀамига йолаш, нана йоацаш йисача йиъ йиӀига. Нана енна, иштта цхьа шу даьнна ха яр тха. Йиъ йиӀиг яр, зӀамига йола йиӀиг яр. Иштта цу чура Ӏодахар тхо, Ӏодахача. Цига даьхад, бетта дай цигара бац. Новкъа долхаш цу кора кӀал дагӀар тхо арахьежаш, яьнна буран йолаш, хьалъяьнна буран лаьтта дий, лаьтта дукха дар дуненахь. Лелай, ма чӀоагӀа дукха лаьтта да вайна уллаш. Нах ца бахаш ях аз. Иштта, уж кхехкий, уж тускараш дар вайна хьалха цхьа. Ши ко долаш цхьа дийца хоза тускараш дар вайна. Поезд цацаш е, веде ваха-вахе, кат йолча гӀаж мусте, мерца-мерце воагӀар тха да. Поездо цӀогӀа хьакхача кхера лора тха, хьал ца воалаш вувцарг вий тӀехьа, аьле. Хьал тӀаваьнна, цхьа иштта пешка, герга пешка ма латтий цу чу. Цу тӀа дӀатӀаоттаяь, кхехка а еш, цу лакхе мел дагӀа бера а луш тха дас. Дулх хьа а доаккхаш, гӀаж дулх. Иштта цӀодда дӀа станце боагӀа аьнна, кийчо яь хургья цар, хац сона, фляга чу хӀама хьашлора. Яа хӀама. ЦӀа хьачуена хӀама йий, дахча болаш хиннаяр. Цу хана денз кхы хӀама яа тацар тхога цу чура. Кхаьчачул тӀехьагӀа нах боабеш, нах буаш боа, нах боагӀа яхаш, кхерабаь хиннаб йоахар уж. Кхераш бар чӀоагӀа. Чу ца буташ, цар хӀара колхозера, юртара йоахар, цар хьакимаш бий, уж хьалха болаш, иштта ераш чубита беза, из де деза, хьа из де деза аьлча, низкъагӀа мара чу а ца буташ. Мара воацаш, моцкъаш яр, цхьа стил логӀа йолаш. Тхо дӀачудитар. Чудитта дикка кӀезига ха яьккхар оаха цу чу. Цул тӀехьагӀа тха да цамогаш хилар, дукха ха ялале цамогаш дӀайха лазар йоах, хац, йоах цу хана. Хьайна ма хой хьо, маце хӀама эшаш хилча, дӀайха шийла хинна гӀо дукха лазар. Да, да. Мацинена. Иштта хӀамаш дар тха да, кхаь дийнахьа илар дӀаволла метта. Когда в Казахстане они были, ший да дийна ва мотташ, он лежал мёртвый. Она не знала, она была маленькая, она не знала, что он мёртвый, и она под буркой с ним спала, он был мёртвый. Лоадий, ерригӀа лакха лоа цига. Духьар-сухьар никъ боаккхаш, никъ боаккхаш. Ну, вайнах бий, де, бохаргболаш бац, миччахьа болхий. Цец амгӀам йола йоккхагӀа яр, тхо делха, делха, тхо оаха фу дергдар цига. Хо цхьа из де, цхьа кхам доацаш, иштта дӀавеллар тха да цига. Дена сагӀа дир оаха цӀа даьхкача цига, бӀаргтехьа даьнна дацар цхьал. Дукха дайнад бӀарга. БӀарг дайнаре, хала а лийннад бегӀа, лергвац, хала лийнна вар аьнна. Я вообще до 5-6 лет только находилась большую часть времени с бабушкой и дедушкой. Это самый, ну, не в укор, конечно же, родителям, но это настолько такие вот яркие впечатления для всей последующей моей жизни. И действительно, до 5-6 лет, наверное, нельзя избаловать ребёнка любовью. Я была избалована этим со стороны бабушки и дедушки. Для меня так и остались названия, да, мама, папа, потому что я их так никогда не называла, там, нана, дада, только мама, папа. Даим елаенна, Ӏимерза безаме йолаш хьайоагӀа ПаьтӀамат. Юхь-сибат ца деле, цун бӀаргашка латт дуне дезар, нахаца дог дийла хилар. Духхьал Йовлой Мухтара ПаьтӀамат вахар тахкача, духхьал отта сурт ӀамагӀа воаккхаш да. Тхо иштта да дӀаваьнна дисачул тӀехьагӀа ноанахой галай ба цу Дебиртара. Наьна-воша дийшагӀа вар, чӀоагӀа лелалуш саг вар са наьна-воша. Наха чӀоагӀа дукха везаш. Тха да дӀаваьнна хайна хиннад, цхьан хӀамаш дар вай. Массанахьа ма дарий вай. Тха да дӀаваьнна хайча, тхо долаш дола моттиг лаха-лаха, сийна цӀи яьлча мо. Наьна-воша, тхо дӀадига ва йиш йолаш вацар, хьава йиш йолаш вайташ хиннавац. ТӀаккха фуд хьона аьнна аьлча, са наьна-веший портрет чудоалаш, дуда мел дола хӀама чудоалаш. Боккха тӀормиг бахьаш, гӀазкхий ва тхона вайтар хьа. Дола хӀама, тха каьхат дола хӀама хьавӀашагӀтӀедаьккха, из хьахьекхачул тӀехьагӀа мара тхо цӀа дӀабугамаш буг тхона. Иштта гӀазкхий вайтар, иштта цӀа дигар тхо тхай наьна-вошас. ВорхӀ ший дар наьна-веший. Йиъ тхо яр. Дер, аьлар тха наьна-вошас. Тхо цӀа доал де, бовз дешдаш. Товзи, аьлар, Товзет яхаш яр са наьна-нана. Ший наьнага ма йоахий цо. ХӀанз денна, аьлар, ахана эшача хӀаман бусалба ди Ӏомадар, ламаз Ӏомадар ахана хьайна мел ховр къайбале хьона да-кх, аьнна. ДӀахо дар аз тӀалоаттадергда шоана дезар, аьнна. Иштта дика вар тха наьна-воша. Это отношение к жизни. Это, конечно, полагание на Всевышнего. И не знаете, когда удобно, когда уже всё плохо, и положиться, да, на Всевышнего, и когда ты выхода не видишь, есть такая натура у человека, положиться на Всевышнего, когда всё уже, ты в тупике. А мама нас учила видеть, когда всё хорошо, когда ты здоров, когда огороды взошли, когда ты видишь, что прям вот беркат идёт тебе в руки, и вот тогда помнить о Всевышнем. И я сейчас уже говорю своей дочери тоже, младшей, ещё не настолько осознанной, что именно когда всё хорошо, вот тогда чаще вспоминай, потому что когда всё плохо и разум будет в огне, что же делать, тогда сам Всевышний уже о тебе вспомнит. Поэтому вот это вот самое главное. Ну и мы часто слышим эту фразу «не отчаиваться», но на самом деле, на жизни, на деле вот это вот «не отчаиваться» нам показали наши старики. Я вот обобщаю, говорю, потому что, конечно, все старики, да, пережили что-то нереальное. Но то, как они это пронесли с чувством собственного достоинства, и не то чтобы не склонив головы, там, да, вот это высокопарное, это всё понятно. Но вот это их чувство юмора, да, жизненный интерес. То есть маме и сейчас интересно, что там происходит, как, и умение шутить, как юмор, уровень интеллекта, как говорится. Конечно, вот это вот отношение к жизни, потому что у человека может быть, ну, большое количество денег, недвижимости и всего-всего-всего, а уровень счастья вот на нуле. А вот это уметь ценить, что у тебя есть, и что Всевышний даст тогда ещё больше, и это предначертанное тебе Всевышним, и благодарить его за это, и радоваться жизни, что как она, вот сейчас маме старше 80, мы уже даже не считаем её года, но каждый раз, когда я: «Мам, у тебя что-то болит, мам, у тебя это, а может быть, это», Даьлас дика лелаяьй со. Цхьа ди больнице даьха дац, Даьлас дика лелаяьй со. Вот это вот, причём это искреннее, знаете, вот не просто фраза дежурная, а именно искренне. Именно она благодарит, что она отлично прожила, что всё замечательно, мне не на что жаловаться. Конечно, так или иначе, там чего-то хочется, что-то получше, но каждый раз вот эти фразы ты её вспоминаешь, что ты утром ты встал, глаза открыл, твой разум ясный, всё, значит, ты всё сможешь, да, и андали хахудды, али. Вот эти вот фразы хочется очень передать детям, чтобы они понимали, что где-то когда-то в какой-то гонке за какой-то целью, если не получилось, не страшно. Если ты уже стремишься к цели, если у тебя есть вот этот жизненный интерес, значит, всё хорошо. Тошнаькъан, Султыгнаькъан, Ваделнаькъан, ераш хьагулбаь да, ераш йовлой ма бий ераш. ТӀаккха хьо йовлой еза? Со йовлой еза, ма дий аз яхар. ТӀаккха сабар де. Сабар де. Хьаухаш, хьаухаш, хьаухаш. ТӀаккха аз аьлар: «Ай, ванах, аьлар аз, йоӀага хьажа водаш ва зӀамига саг. ТайпагӀа Хьанифа, мала ца оалаш водаш хул», аьлар аз. Малаш ба, эгӀабаь нах ба уж, товзи оал, товзи оалар аз сайна наьна-нанах. Сайна йовло волга хайча, боккъала цхьаннахьа яхацар со балха наьна-вошас, боккъала Султыгнаькъан цхьанне аьлар, боккъала се борша Ӏахарий дӀаяздеш, боккъала яйта ер Мухьмад, аьнна. Дукха-м барий цӀагӀа цун бараш, аьнна. Цига иштта балха яха, балха яхар. Уж боагӀача хана дуне бӀаргагур да оалар цунна, хьаухар. Дера, аьлар аз. ХӀама ахийта, аьлар аз, со-м гӀоргьяц шоана цига. Иштта аьлар аз. Се ма йода, е де дӀайодар, боагӀача хана юха хьалйодар. Юха балха чу ерца дӀабахабар. Бахка-баьхка дӀабахабар тӀаккха. Йилхача хӀама хургдацар те, аьнна, елхар цо даггара. Даггара елхар цо, наьна дӀахеза хиннадар цо елхаш, духьа цӀагӀа дӀа цӀагӀа. ТӀаккха наьна-воша чувеча, кӀал гӀолла догӀар аз. ЧӀоагӀа елхаш я, аьлар, цига гӀоргйолаш яц хьона из. Хила йиш йолаш хӀама дац из, гӀоргйолаш яц из, со яхаш цӀийна цӀи я, аьлар. ХӀай, аьлар наьна-вошас. Елхаш я, аьлар. Дера, чӀоагӀа елхаш я, Мухьмад, аьлар. Цу наьна-нанас йоах из. Хий ухаш да, цӀий уха далар хӀаьта цунна, аьлар, аз цига дӀалургья из. ЦӀийш даккха. Хьадев. Дукха ба, аьлар, иха, бусалба ди хаьтта-хаьтта, дийца-дийца. Сели, Ӏанди, укх дунен мел бараш хьакхувлаш багӀаш ба аьнна, аьлар, дӀакхувлаш багӀаш ба, вай леладер, вай выслать дер хаций тӀаккха. Иштта баьхка, юха тӀабаьхкача аьннадар. ЧӀоагӀа дийша вар цо, цу мехка вагӀар цун даь-воша. Ватик аьннад тӀаккха, а йовло я йоах укхаза хьанна, аьнна. Са мардас аьннад, йовло я ма йоахий из, аьнна. Сона хайнадац хӀанз мара, аьнна, аз аьннад. Вати аьннад, мичара йовло я из, аьнна. Воша дийшача. СогӀапчара я йоах, аьнна. СогӀапчара йовло вай гаргало лелош бац, аьнна. ТӀера бар лаьра хадват. Иштта яхаш аз дӀаухаш, хьаухаш, дӀаухаш, хьаухаш, хьахилар. ТӀаккха елхар нийса долаш хиннадарий, харцахьа хиннадарий? Ай, елхе, ца елхе, строгий вар из оапаш ца бийча. Дика цӀа да из, аьлар. Ца йоаккхаш, дика цӀа ма хиннад. Йовлой Къурейша ши воша, цхьа йиша хиннад. Сараждин лорий дешар дийша ваьлча, Сийлахь Даймехка тӀом болалу, из тӀем тӀа вода. У папы два брата и одна сестра. Ну, не считая тех, которые там в высылке погибли. Недавно вот умерла тётя последняя. Дядька один, в 41-м его забрали, в 43-м под этим Донецком он похоронен там, в Отечественной. Папа даже был там, на могиле его. Маьр-воша ма вий цун, тӀем тӀа лийнна, медицинский работник волаш, лор волаш тӀем тӀа хиннав Сараждин Евлоев. Из оаха, бакъдар аьлча, школе чӀоагӀа почитать ву, Бессмертный полке цун фотографеш, хӀамаш дӀакхахьийтад оаха, цигача сурташ долаш да, массанахьа долаш да оаха, школе хьалтеха доал тха, сай школе болх беш. Закончил он медицинское училище на отлично в Грозном, забрали его. И он, Корану его обучал дядя наш, папин дядя. Ну, даже он больше, чем своих сыновей его любил, говорят. Когда его забирали, и он к нему пошёл, ну, попрощаться. Дядька сказал, ну, мол, предателем только не будь. Дядя, вот дядя был здесь, жил он. При тех временах дийша саг вар, молла волаш. Все его знали, Хьамид молла яхаш. Я подошла к бабушке, к маме, попросила, я говорю: «Мам, научи меня молиться». И вот здесь вот непосредственно, да, причём она вспоминала, у нас есть очень такое родство, которым я тоже дорожу, это Хами молла, её, получается, моего дедушки дядя. Очень ценились его знания, и она вспоминала тоже, как он делал. То есть она говорила, что по молодости она присматривалась к тому, какие движения он делал. Раньше же так вот не обучали, и дополняла свой намаз, то есть какими-то такими нюансами, вот именно как он делает. Йовлой Ахьмада Яхья Яндаре хицкъеста хьайра яь, дуккхача шерашка наха жур боаккхаш къахьегаш ваьхав. Ший тайпа чам болаш, кӀаьда даар хулар цу журах. Из кхалхачул тӀехьагӀа хьайра сацай болх ца беш. Къурейшеи Яхьеи хьамсара хиннай даим, цаӀ мара йоаца йиша Тамара. Из кхалха дукха ха яц. Тайпан, юрта, мехка юкъе цӀи йоаккхаш цӀа хиннад Йовлой Ахьмада дар. Я только помню, что осталось с детства. Вот обычно же с папой не садятся же кушать. У нас вроде как мы все один за другим росли, и мы всегда садились вместе кушать за столом. Всё было дружно. Таких великих разносолов не было, как сейчас есть. Но всё равно, да, всё было очень дружно, и это, начинались споры обычно у меня с папой. Никто не смел против папы что-то сказать или там против его слова. Но у меня возникали споры как-то. Я была на особом положении, может, из-за того, что я хорошо училась. Ну и старшая. И да, старшая была, даже не столько старшая, он почему-то всё время гордился мною, что я хорошо учусь. Всегда там рассказывал, хвалился мной. Такая, ну, как обычная советская семья была. Вообще у нас был патриархат. Все подчинялись 100% папе. Но мама, она как бы серый кардинал была, да. Если что-то папа там не разрешил или что-то это сделал, мы уже шли к маме. вот через неё как бы действовали. Напрямую там отцу сказать: «Нет, я хочу вот это», мы не могли, конечно. Мама, она как бы доводила до него всё это. Если там потом я учиться поехала в Грозный, мы как раз переехали с Малгобека, я сразу же поступила на акушерское отделение. Если я приезжала, там, цу хана иштта таких больших этих самых доходов же не было, чисто работали. И если папа там даст мне определённую сумму денег, то мама всегда что-то добавляла. Обязательно. Мама как бы, ну, это душа нашего дома. Со укх тайпан юкъе яха уже 30 шу совгӀа ха я. Из даьчий сона йовза иззал ха я. Со укхаза йиш денна хьа. Ну, лоалахо аьлча, лоалахо ала йиш яц укханах, сай кхоачара даь-йиша яле, наьна-йиша яле, иштта санна хет сона ер. ХӀана аьлча, любой хьа хаттар этта дале, хьа хала положени хьо этта вале, хьона дала хьаькъал да укхун, хьаде хоза къамаьл да. Хьо дехавена вале, хьо юхаверза вайтаргвац укхо. Иштта цхьа дукха езаш даьций-кх тха ер. Маьре хьо воагӀача хана деррига ховш мича воагӀа хьо. Хатта дезаш дукха хӀамаш хул, хӀанз вайнаьха яа хӀама кийчъеш хилча дукха хӀама ха ма дезий. Из яа хӀама кийчъяьр укхунга хеттад, хоза чӀаьпилг де хоатташ хиннад тхо укхунга. Вайнаьха хьол деш хилча, мерза дуг деш хилча, дукха хӀама Ӏомадаьд тхона укхо, бакъдар аьлча, оаха хетта-хеттад, дукха хӀама Ӏомадаьд. ХӀанз эггара хьалха со еначул тӀехьагӀа, етт лелабе безача хана из хьалха лелабаь бацар аз. Цун мала гӀулакх де деза хацар сона. А укх даьцийца дукха бешамаш, доахан дукха хӀама леладеш ма ярий ер. Укхунга хоаттар аз сайна ца ховр деррига. Яа хӀама мишта де еза, мишта бетта беза етт, даже кӀолд мишта яккха еза, деррига укхунга хоатташ дар-кх из. Папа работал в Грозном на консервной базе. Ну, мы когда как, мама здесь была, мы там приезжали, мы учились там, все работали там. Папы уже нету 8 лет. Ну, папа у нас грамотный был, очень любил одеваться. Парфюм самый хороший. Ну, любимая дочка я была, если так сказать, среди всех. Брат у нас один, и нас четверо. Пять человек. Мама у нас простая, деликатная очень, она мягкая. Но у папы был жёсткий характер. Он всегда говорил: «Правду надо в глаза говорить». А мама говорит, что я вся в папу пошла. Хьай шула ваьнна, хьай да ва. Когда ты приезжаешь, бывает, к некоторым родственникам, и всё, это вот такая тяжесть, груз. А когда ты потом сравниваешь то, что бабушка и дедушка пережили, и то, как они это пронесли, и с каким лицом, ты понимаешь, что всё это, ну, как бы ерунда, как бы это ни звучало. Поэтому, да, у нас с сестрой это ассоциация. Вот к маме поехать, это как перезарядиться, что ли, глоток свежего воздуха. Вот сейчас, когда мы к ней приезжаем, мы уезжаем вот со светящимися такими лицами от неё. То есть она умеет нас поддержать даже не в таком вот смысле, да, вот поддержки, а как зарядить, сказать, что вот, девчонки, у вас руки, ноги целы, голова работает, значит, вообще всё замечательно. Это как мы, вспоминаю, когда, наверное, подростковый возраст, как-то я при бабушке сказала, что «Фу, корт лоац». Фу, фу, это мне говорила бабушка, которой там уже было далеко за 60, говорит: «Уз фу яхилга да?» И это говорит мне бабушка, которая своими руками построила пять домов, и глиняные кирпичи она делала своими руками. И обо всём этом мы узнавали потом, позже. И, кстати, о их тяжёлой судьбе мы узнали тоже много позже, когда уже были, ну, школьниками. То есть в детстве, вот, да, там, как у нас любят, даже я сейчас иногда, как сказать, манипулирую, да, ребёнком, когда что-то не ест, а вот дети в Африке там, мы никогда не слышали ни укоров, ни вот этих вот наставлений, в каком плане, вот бывают давящие такие наставления. Вот буквально недавно наткнулась тоже на исламскую статью, что как нужно воспитывать детей, что не надо их укорять, не надо их поучать в таком вот смысле, а вот ты, а вот другие, сравнивать. И я поняла, что ровно так нас воспитывала, оказывается, наша бабушка. Деша хой хьа нанна? Деша? Ай, мичара! Цхьабакъда цо санна наьха бӀаргаш деша сона ховдалар. Язде хой хьа нанна? Язде? Ай, мичара! Цхьабакъда цо санна наьха дегашка язде сона ховдалар. В жизни же всякие бывают обстоятельства. Есть, там даже бывает просто чисто морально устаёшь как-то. Даже вот иногда я сама уже бабушка, иногда даже бывает просто морально устаёшь, позвонишь ей там, что-нибудь скажешь, что у тебя болит. Ой, ой, Даьла, хац хьо, хӀана лац хьо, хац, лорийций хьо, хьаяле. Она как-то успокаивает. Это, ну, как бы, я даже не знаю, это вот душа нашего дома. Как бы там ни было, кажется, если с ней поговоришь, всё ей расскажешь, и вроде как бы легче. Она всё это самое, и у неё постоянно, всегда вот такая привычка говорить: «ХӀама дергдац, хӀама дергдац, всё будет хорошо». Это её как бы, Даьла дика ва, Даьла дика лелаяьй аьле, укх ханал цхьа кхаччалца. Она, в принципе, такая очень живой человек. Со Дала, я не знаю, откуда у неё это всё-таки Даьлагара, наверное, её как. Она же очень тяжёлую жизнь прожила. Бешамаш мел хоза цӀена лелайора бешамаш. Цкъаза сайна эхь хеташ хулар сона. Йоккха йолаш укхун беш чӀоагӀа цӀена ма йий, са ер иштта цӀена яц аьле. Из хӀама хулар тхона, бакъдар аьлча. Но иштта хӀанз дезал-м бувца безаш бацар укхун, бакъдар аьлча, йижарий-вежарий санна да-кх тхо укхаза. Е нус я яхаш ма йий со, но акхар йижарий санна я-кх со, йиша санна я-кх со акхар. Бабушка преподносила эту чистоплотность как ингушский менталитет, что, конечно, мне воспринимался каждый ингуш вот таким вот, каждая ингушская женщина. И мне бывает очень больно и обидно, когда я прохожу и вижу, что идёт взрослая женщина и там из нашего магазина выходит, и наши фантики я обнаруживаю по дороге, вот, ну, казалось, потому что я знаю, что вот у бабушки нету ни высшего образования, да, её никто этому не учил, не садился, не говорил, что фантики нельзя, но никогда в жизни бы она ни другим не позволила бы, ни себе не позволила бы сорить, потому что земля для неё — это большая ценность. Всё остальное со своего огорода, это коровы, это масло, всё было. И всё это делалось практически вот этой женщиной. Мы были просто как на подмогу. Для нас это всё было играючи, потому что и она преподносила это играючи. Мама выходила из, допустим, поработав в огороде, там, в саду, она выходила с хорошим настроением. И мы это видели, мы этим заряжались, и нам тоже всё хотелось это успеть сделать вместе с ней наперегонки. Къахьийга саг венна вац, даим хьоахаду ПаьтӀамата, ши кулг вӀашагӀдилла ягӀа Ӏама ца хиларах. Цунга хьежжа Ӏаьдало хиннача къахьегама сий деш диъазза МагӀалбика района халкъа депутатал харжай. Дукха сийлен хьокхамаш, совгӀаташ деннад вай турпалхочоа. Бехктокхаме шийна тӀадехка декхараш кхоачашдаьд Йовлой ПаьтӀамата. 90-гӀча шерашка Шолжа-ГӀалий тӀа хиннача тӀемо цун дезала дукхагӀа дола дешара а, балха а хилара тешалаш доагадаьд эккхийтача акхар цӀенца. Цудухьа дукха дац хьокхамаш. ХӀаьта сайга кхы зӀамига яц со цу тӀа хаьттача. ХӀаьта сона укхо хьаоалаш хинна доши, бокъонца ший йоӀ санна дий, хьехар дий, бокъонца бала сайна тӀера баьлча санна чуйодар со, ер йолча чуйодаш хилча. Иштта дика саг я чӀоагӀа, дика йоккха саг я. Йиц цхьаккха дича яйнац из, миччахьа, даже Сибире цӀераш тӀехьа ма хов цун. Даьхо Сибире цӀераш тӀехьа йовзаш я-кх из. Хьавеча, хьанехк фу деш ва, йиӀиг мо цӀи яьккхе, из фу деш я, кӀаьнк фу деш ва, дийша ваьнна вий, балха этта вий, из деррига хоатташ хул из. Йиц вӀалла яьннаяц. Деррига дагадоагӀаш я. Хало нах дукха чакхъяьнна ба вай, боккхий нах, хьа шоашта ма хой шоана, мел хало Ӏайнай Сибрех баха а, укхаза цӀабаьхкачул тӀехьагӀа дукха халонаш хиннай царга. ХӀанзар вайгара ер-м паргӀато ма йий, цу хана хинначунца цхьана вообще лерхӀам болаш яц хӀанзар аьттув, бакъдар аьлча. ХӀаьта ший къаман сий а, ший дезала хьаькъал далар а, деррига гӀулакх, эздел, вайнаьха мел дола гӀулакх деррига долаш да, дицденна хӀама дац. Любой сага дӀадала хьаькъал долаш я-кх. Из хьаькъал хьаэца воккха саг хилар-м Дала денна дика хӀама ма дий, доккха хӀама ма дий из, из хатта. ХӀанз кӀезига ма бий боккхий нах, чӀоагӀа хала да хӀанз, бакъдар аьлча. Аз 10 шера, в 82-м году пенсега яхай со. Аха. 15 лет стаж хилча, пхи бер хилча, пенсех водар ца ха. Водар, да. Болх баьб-кх аз 15 шера. Дукха баьб. Пенсех яхачул тӀехьа дукха болх баьб. Пенсех яхача балх яхаяц цхьан дийнахьа. Даьла къинар, сай цӀагӀа де дезар кхоайора са, кхоа дукха вижа ца уллаш хьадой. Уникальная женщина, конечно, мне кажется, всего не передать, но самое интересное, вот тоже столько лет работаю, мы постоянно говорим про тайм-менеджмент. Я каждый раз вспоминаю свою бабушку, у которой был просто уникальный и продуктивный тайм-менеджмент, потому что у неё был действительно большой двор, если вы у неё были, очень большие огороды. Лето было расписано по минутам, и при этом были мы две девчонки, очень озорные, и за которыми она следила, чтобы мы были вот чистенькие. Мы этого не замечали, да, но мы же пачкаемся в день по несколько раз. При этом стиральных машин не было. Ну, утюги советские тоже все помнят, но мы были вычищены, выглажены, и папа тоже. И утро начиналось у неё в 5 утра. Я помню то, что любила просыпаться вместе с мамой. Мне всегда хотелось проснуться, но чуть позже, потому что вот радио «Маяк» обязательно звучал, открывались нараспашку окна, двери, свежий утренний воздух. Мама доила коров, приносила стакан молока нам в кровать. Сестра моя не любила, я с большим удовольствием выпивала даже сам факт того, что вот она принесла. Для меня это было, знаете, вот так, она сильно ухаживала за нами. При этом мы были школьницы. И всю её день, когда мы просыпались, там, к 9, к 10 утра, тоже любители, конечно, поспать в таком возрасте и на каникулы, уже половина дел было сделано. Это был, да, наш завтрак, но для бабушки это был поздний завтрак. Завтрак, обед, полдник, ужин был расписано по часам, приравнивалось к времени намаза. То есть мы понимали, что вот сейчас там поедят, и, вернее, намаз сначала, потом вот приём пищи. И это всё было вот у неё расписано, то есть она понимала, что в часы, сколько время, или вот опять же радио, если говорила. Как она ориентировалась во времени в огороде, не знаю, но она приходила вовремя всегда, что вот сейчас будет время намаза, и нужно при этом часов, телефонов, разумеется, ничего не было. Поэтому, да, я каждый раз вспоминаю, что и думаю, что невозможно успеть. Нет, всё возможно, если правильно распределить время. Но ещё считаю, что это всё равно, конечно, когда человек трудится на земле или что-то делает своими руками, Всевышний даёт такой беркат, вот знаете, как расширяет время. Поэтому она всё успевала. Единственное, она не успевала, это прилечь и отдохнуть. Я помню, если моя мама приезжала, допустим, да, или мои тёти приезжали на выходные из Грозного, они каждый раз ей говорили: «Мама, ты с 5 утра на ногах. Приляг, отдохни». Для того, чтобы иногда, когда я не могу, нет у меня времени, или с Сатосли я приезжаю, она ещё в постели лежит. В воскресенье у меня только один выход. Ирин, со рано хьаеча, я вот захожу, там, прохожу в этой больнице и звоню ей: «Мам, ламаз де, сулхьаш доахаш яхаш яр». Со, она говорит, и вот с ней поговоришь, всё, и вроде как спокойнее. Нагахьа санна Ӏуйрийна малх хьалкхете, цо шийна хьаста хьамсара чӀегалг лох. Малхо хьамсара чӀегалг хьесташ йича, сона сай наьна кулгаш дагадоах. Ещё одно её качество, которое меня не то чтобы удивляло, я тоже думала, что это так и должно быть, а потом, когда уже стала, как говорится, больше в народе, постарше, я поняла, что это её такое качество. Это то, что она любого вошедшего в её дом встречала как важного гостя. И неважно, это был ребёнок, это зашёл, или взрослый человек. Но взрослых людей, да, мы так и так встречаем. А вот дети, которые заходили, там раньше часто бывало, что соседи там что-то закончилось, прибегали, раньше же ворота открыты, всё открыто нараспашку. И она, даже если там что-то чу ин йолаш я оале, вот выражение такое, она всё это оставляла, обязательно улыбка на лице разворачивалась, спрашивала, хьан ва там, если знала, то там фу деш ба, то есть хатар делала, приглашала к столу ребёнка, чем-то угощала, если он не садился за стол. То есть даже если торопилась, бывало, что там могли подогнать, кто-то сказать: «А, мама, хӀанз ха яц цар, царна ловзараш де там». Она говорила, она всегда как сопереживала за, с каким чувством человек уйдёт с этого двора, будь то ребёнок или же там взрослый человек. Молодые ребята, наверное, вот как ваш оператор, приходят, они говорят: «Даьца, фу деш йоал хьо?» «Да, чӀаьпилг деш йоаллар со, кӀол чу йилла, сона коартол чу йилла дезар». Она тут же вот это, руки вот так вот вытирает, идёт, картошку чистит, это всё это делает. Я говорю: «Фу деш йоал хьо, мам?» «А, чӀаьпилг». «А, мам, ну чё, тебе делать нечего? Ну, пусть ест то, что ты это сам». Ай, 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 хоза хетар де мегаргда, хӀама де дац, хӀама де дац. Вот она могла встать и ему это приготовить и дать. Эггара халагӀдар фуд дедал кхебеш. Дешийта гӀерташ, сискал халийта гӀерташ, это они, нахацара гӀулакх лело гӀерташ, массане дика мел дола хӀама Ӏомадаций царна. Иштта ма хилалаш, вешта ма хилалаш, нахаца фу лело деза хилалаш. Со се яха нана йоацаш кхийна дукха ховш яцар, еце дика хиннаб бераш. Да, Ӏа кхетам бан бецар, хила йиш йолаш бацар. Да, онар холчагӀа баьннаб. Хар дий, из чӀоагӀа хӀама да. ХолчагӀа баьннаб. Наьна бочалах, цун бӀаргий сердалах, цун дега йовхалах, цун хьаькъала ганзах дукхача шерашка кхедолда шо, ПаьтӀамат, беркате тӀехье.